Près de 700 participants, marcheurs et coureurs confondus en quête d'air pur et de sensations fortes, il n'en fallait pas plus pour amplifier le succès populaire du 11e Trail Blanc. Seul bémol, la neige est partiellement absente. En ce mois de janvier, les conditions météo offrent un cadre presque printanier. Je ne connaissais pas du tout le Trail Blanc, c'est la première fois que je le fais et la première fois que je cours sur la neige, donc je vous dirai ça à l'arrivée. Hein ? On est là pour découvrir des sensations nouvelles et aussi pour la bonne cause, hein, vu que c'est une course pour la Marido. Donc on est venu à plusieurs amis pour profiter en fait de ce beau paysage. C'est convivial, on est de Corté, donc on connaît les organisateurs. Et puis effectivement, ouais, faut pas manquer la seule course sur le Blanc. Convivial, le mot revient comme un leitmotiv. Pour autant, il ne masque pas le caractère sportif du rendez-vous. Les athlètes vont défier un parcours de 19 km et 700 mètres de dénivelé positif. On reste coureur, même pour une bonne cause, on reste coureur. Et à partir de ce moment-là, on a décidé, déjà depuis l'an dernier, de faire un classement avec une remise de prix, bien sûr, mais sans oublier que c'est vraiment pour la bonne cause, pour la Marido. Et le peloton s'élance. L'épreuve met rapidement les coureurs dans un contexte technique. Le terrain est instable et glissant. Au fur et à mesure des kilomètres, le massif forestier du Val d'Ougnier le dévoile ses plus beaux atouts. De plus en plus beau, de plus en plus grand, à la hauteur de l'effort consenti. Alors on est comment ? Dur. Aux avant-postes, les athlètes utilisent alors tous les subterfuges, repoussant toujours plus loin le seuil de leurs limites. 1h25 plus tard, l'épreuve rend son verdict. Noël Giordano, le coureur de Multivow, s'impose devant Benjamin Cléris et Jean-Laurent Domingue. L'an dernier, il y avait beaucoup plus de neige. Il y avait 20 à 30 cm de neige par endroit. Là, s'il y avait 10, elle était vraiment dure la neige. Après l'effort, le réconfort, Figadé et Loué Panset à volonté ont clôturé le 11e Trail Blanc du bonheur et de la solidarité.